to kunu ya, kaham kwrwng no. Ani nogo no miya joto no milnai ani kwtwi ni bihik obo tongo, obo bobo tongo. Hwnkhe ani kati no ang beraina twi phaijak. Ani mansi kaisa tongmani mwtai rwmani mwtai rwkha. Sunday ni kok abo khe. Hwnkhe Sunday o borok ayang hostel o thangjak, bwsani hostel o, bihik bwsani thanglaio bike bai. Thanglaiya khe phailaikha, kaham kwrwng no ang mwtai rwmani mwtai rwkha, chalaikha, khulaikha, kaham mane Sunday bo kaham no thangjak. Hwnkhe miya bwsajwla ni tamje manwi kaisa twlangjak hinwi bupha thangkha tako bike twlangwi. Hwnkhe hostel o, nok twi hostel o. Twi August ni 10 tarikh o rimani protek Sunday o khe thango tako chwraino nainani. Takarjala. Mikhe bwsarok simi manwi tonwi jangai ba hinwi bwsarok simi thangkha tako. Thangwi phaikha hwnkhe kati tongma ba ang khe gurile thangjak miya salo ani kumui thwimani. Hwnkhe ang borokno sai kwlango ang twi bwsa nungo ta, je tabuk abuk naino. Twi bwsa ang thangkha nwng kati bai mai rok chalai tongo khe ang sarigo phai bazar khlai kutung kutung thong chalai hinwi sai ang gurile thangkha. Tinta no phaikha. Phaiya kwino kaham kwrwng khe tonglaikha. Sanglo jora ang Saturday sokbai ani oro chamung thunglai nunglaikha. Chamung thunglai nunglaiwi bwsairok hostel ni phirok phuru kakin banta ta phaiya balokha je babu thwi phuru phaimani. Ani asol kaki. Bo hwnkhe Latia Sora mai Chondro time no Latia Sora bo kwlai Chikon Sora. Hwnkhe phaiya balokha hwnkhe chamung tubunai. Bihirokno phone khlai swngkha. Hwnkhe desi tok da tubuphainai. Hwnkhe bua kwrwi poultry sai mari borok desi chai manani. Salaiwi poultry tubuino bihikno rwphaikha, bihik songkha. Hwnkhe bo khe a mui nasingliya. Di jora chajak ya bwla phung di borok. Aphuru khe tongthung. Ang thangbai pai thangkha na tang gurile thangbai man pore. Hwnkhe bo khe ayang phaikhe no diboni mui tongma baino mai chai boni bo TV naitwi mobile naitwi rok bai ta. Yang mui na akuna. Noita rok mai chao ta. Mai chao oro na ek loge kutung kutung mai chao, mai chao ya koi ne kwai rok chalai kha. Ani nogo no kwai rok chalai ya kle gok. Aboni pore gok. Sabai yak bai joton jai ja kha. Mane thwibeka ani o kwrwi borok bo thangkha. Hwnkhe ang horo tukui thuwa ani ang tukunai hinwi ang jokhon tukui phaio, mane 1-2 minute baki 11 ta rok aro ani ang aboni pore, ani ang thukana hinwi ang to ani ang thik 4ta somoyo ani alarm Hwnkhe alarm baji. Hwnkhe 5 minute moton baki no sok paikha. Bye, bye, bye. Ito block kore diso to? Block korso to? Hwnkhe ang burum baram bachakha. Hwnkhe tamo wngwi tongkha nai phaidi hinwi hwno. Tukui ano sosa paio. Hwnkhe khaprum thangkha ta. Khaprum tongo, tongo. Twi bwsa nungma bo twi bwsa tamo wngwi tongkha ta, hinwi hakhe dak thangwi romwi dagari kha ko. Hwnkhe aphuru phano ang abo jatni kisa phano bwkhago se kaiya. Bono suicide khaijak hinwi. Hwnkhe ang hakhe lori tong thangkhe kwthwi bo sas manwi ne khathok kasaine kwbak kha ta bo bihirokno. Kwbak thangkhe ang abono khulukha ta. Chumli, mohai chumli kaisa tong kwtal. Chumli kwjak ta bo. Koito abo? Chwng khulumani khe 4ta. Chwng 4ta ono saimani. Nwng aphuru bini nogo thangwi thangsa aro? Ha? Aphuru? Ano kwthwi sosai telang phaio. Sosai telang, sosai telang phaio, bai, bai, hinwi.